La gallina de los huevos de oro. Érase una vez un campesino pobre que encontró una gallina muy especial. Cada día ponía un huevo de oro. Desde ese día, su suerte cambió y se convirtió en el hombre más rico de la región. Pero llegó el día en el que el campesino quiso más y más huevos de oro al día y tuvo una idea. Si la gallina pone huevos de oro, será porque los tiene dentro. ¿Y si los saco todos de golpe? Así fue como el campesino avaricioso mató a la gallina y con ella su fuente de riqueza. Desde ese día se tuvo que conformar con huevos de yema. Moraleja: la avaricia rompe el saco. Esta fábula de Esopo nos enseña que la persona avariciosa siempre quiere más y que debemos valorar lo que tenemos. Fin. El cascabel del gato. Había una vez unos ratones que vivían atemorizados por un gato. Cada vez que salían por comida, el gato los perseguía. Hacía semanas que no comían nada. Entonces, uno de los ratones tuvo una idea. ¡Ya sé! Pondremos un cascabel al gato. Así lo iremos a tiempo y podremos escapar. ¡Qué buena idea!, contestó el ratón más viejo. Pero, ¿y quién será el valiente que le ponga el cascabel? Todos los ratones pusieron excusas y volvieron a sus hogares más hambrientos que nunca. Moraleja: del dicho al hecho hay un gran trecho. Esta no podía faltar entre las mejores fábulas de Esopo. Nos enseña que es muy fácil opinar y hablar y que lo difícil es llevar algo a la práctica. El cuervo y la jarra. Hubo una vez una gran sequía. Un cuervo sediento vio una jarra, pero su pico no alcanzaba el agua. ¡No puede ser! Moriré de sed si no encuentro la forma de beber. El cuervo metió aún más el pico y zarandeó la jarra, pero nada. Entonces metió la pata con la idea de mojarla y poder lamer alguna gota, pero su pata también era demasiado corta. A punto estaba de tirar la toalla cuando tuvo una idea. Durante una hora estuvo el cuervo metiendo piedras en aquella jarra. Era un trabajo lento y pesado, pero al final obtuvo su recompensa. Gracias a las piedras, el agua subió hasta el borde de la jarra y el cuervo pudo saciar su sed. Moraleja: la necesidad agudiza el ingenio. Esta es otra de las más famosas y mejores fábulas de Esopo. Enseña a tener paciencia ante los problemas, pues ante las dificultades surgen las mejores ideas.